Aytmaten, tiyessetmatin, azul fell-awen, anda ma tellam. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad nefreq awal n Sidi Ṛebbi, imi tadwilt-nwen d tin yettkemmilen, nsemma-yas lebni ɣef uẓru. D aseɛdi win yebnan axxam-ines, yebnan tudert-is ɣef uẓru yellan d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D ayen i twalam, lukan ad nmuqel di zzman-agi-nni, ad naf aṭas deg yexxamen ceqqen, aṭas deg yexxamen dermen. Bla ccek, alukan ad teṭṭileḍ acuɣer, d acu d ssebba n uɣelluy-nsen, d uceqqeq-nsen, ad d-tafeḍ ɣer taggara wid i ten-yebnan ur sen-xdimen ara lsas iṣeḥḥan. Mi di lǧiha nniḍen daɣen, aṭas n lebni, aṭas n yexxamen, ɣas akken d lesnin imeqqranen neɣ d lesnin iɛeddan ayendin, ur ɣlin ara. I diɣen bla ccek, wid i ten-yebnan, xaṭer xedmen-asen lsas iǧehden. Lsas-agi iǧehden i sen-xedmen, ama d ssiman, ama d uzzal, ama d les matériaux yelhan i s-xedmen. Bla ccek d acu i d-yeǧǧan qqimen aṭas iseggasen ur drimen ara, yerna qqimen s ccbaḥa-nsen. Même nekkni ass-agi di tudert-nneɣ, imi i nella deg tudert-nneɣ taqdimt, nuɣal-d ɣer tudert-nneɣ tajdiṭ. Imi i nella zik nebɛed ɣef Ṛebbi, ass-agi neqreb nuɣal d arraw-ines, imi numen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad naf daɣen akka aṭas deg yemdanen d imasiḥiyen ǧehden, sɛan tarennawt, tudert-nsen tettnerni, ttnernin di liman-nsen, ttnernin di ccbaḥa, di leǧhada, di tarennawt. Meɛna nsell daɣen di temnaḍt nniḍen neɣ di teswiɛt nniḍen, aṭas n waytmaten, aṭas n imasiḥiyen feclen. Aṭas n imasiḥiyen beɛden ɣef Sidi Ṛebbi. Yeɛni tudert-nsen dima di facal, di leḥzen. Bla ccek ad d-tiniḍ ayɣer, laxaṭer tudert-nsen ur tebni ara, ur tebni ara ɣef ṣṣeḥ, ur tebni ara ɣef uẓru, ur tebni ara ɣef lsas iṣeḥḥan. Justement, ad tafeḍ d wid dima yettcektayen, d wid yesmermugen, imi ur bnin ara tudert-nsen ɣef wayen iṣeḥḥan. Uqbel ad nɛeddi ɣer wawal n Sidi Ṛebbi, ad d-nini d acu i d lsas, d acu ara yeǧǧen tudert-ik d tudert iǧehden, d acu ara yeǧǧen tudert-ik d tin, yeɛni, vraiment, d tin ibedden, d tin ur yettzeɛziɛen ara. Yerna uqbel ad d-nehḍer même ɣef ssebba n wedram, ama mačči kan deg yexxamen, meɛna deg wedram n tudert n yemdanen, n facal-nsen, bɣiɣ vraiment ad k-id-steqsiɣ, a gma, a weltma, yiwen usteqsi, yerna tewwi-d fell-ak ad yi-d-terreḍ, yeɛni ad yi-d-terreḍ s tidet, yeɛni ad tǧawbeḍ s tidet ɣef usteqsi-agi. Menhu-k, est-ce que deg wigi i telliḍ, deg wid yeṭṭfen, deg wid iǧehden, neɣ deg wid icuban am lebni-nni idermen, iceqqen? Yeɛni bɣiɣ vraiment ad tessenqdeḍ iman-ik deg waniwa, anta lǧiha i deg telliḍ. Uqbel kan akka ad d-nerr, bɣiɣ vraiment ad nruḥ ɣer Matthieu 7, ad nɣer di Matta 7, à partir deg tseddart tis 24. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d akka: "S kra n win ismeḥsisen i wawal-iw, yerna ixeddem-it, ittemcabi ɣer umdan aɛeqli, yebnan lsas n uxxam-is ɣef uẓru. Ageffur, lehwa, iɣelli-d. Isaffen ḥemlen-d. Aḍu ihubb-d ɣef uxxam-nni, meɛna ur yeɣli wara, axaṭer lsas-is ires ɣef uẓru. Ma d win ismeḥsisen i wawal-iw, ur nxeddem ara ayen i d-qqareɣ, icuba ɣer umdan yebnan axxam-is ɣef ṛṛmel. Iɣli-d ugeffur, ḥemlen-d isaffen, ihubb-d waḍu ɣef uxxam-nni, imiren yeɣli. Lexṣara-s d tameqqrant." Mi ifuk Sidna Ɛisa aselmed, lɣaci akk wehmen deg imeslayen-is, axaṭer iselmad-iten s tissas, mačči am imusnawen, yeɛni am yemdanen neɣ am lɛulama n ccariɛa nniḍen. Amin. Dagi ma d-nsel neɣ ma d-nruḥ ɣer lemtel-agi, d yiwen lemtel i ɣ-d-ittmeslayen ɣef sin yemdanen i yebnan leḥwari, i yebnan ixxamen. Meɛna yiwen yebna amek i yebna, wayeḍ yebna ixulef lebni i yebna umenzu-agi. D acu i d-yeqqar? Yenna-yak yiwen lebni neɣ yiwen umdan yebna axxam-is ɣef uẓru. Meɛna ma d wayeḍ yebna axxam-is ɣef ṛṛmel. D acu ara nefhem? I sin d imdanen, I sin bnan, yeɛni d yiwet n tɣawsa i xemmen, d lebni i bnan, bnan ixxamen. Meɛna d acu i ten-iferqen? Yiwen yebna ɣef uẓru, yiwen yebna ɣef ṛṛmel. Ayagi xulfen deg wannect-agi. Lḥaǧa daɣen tis snat, yeɛni d lsas i yebnan yemxalaf. Lḥaǧa nniḍen daɣen akka i ten-icerken, ad naf ayen i f-id-ɛeddan yexxamen-agi icurek. D acu yeɛni bɣiɣ ad d-iniɣ? Ihubb-d waḍu, iḥemlen-d iḥuman, yeɛni iwet-d ugeffur. Meɛna, yeɛni d yiwet lḥaǧa i ten-icerken. Meɛna taggara-nsen daɣen akka temxalaf. Asmi akken i d-ihubb waḍu, iḥuman, ageffur yeɣli, axxam-nni i yebnan ɣef uẓru ur yezzeɛzeɛ ara, ur yeɣli wara, ur icceq ara, laxaṭer lsas-ines iṣeḥḥa, yebna ɣef lsas iṣeḥḥan. Par contre, win nniḍen, kif kif, d iḥuman, d ageffur, ihubb-d waḍu fell-as, meɛna d acu i d-yeqqar? Yeddrem, yeɣli, lexṣara-s d tameqqrant, xaṭer lsas-ines ur iṣeḥḥa wara. Justement, zwareɣ-d diɣen tikkelt iɛeddan, neɣ mi d-zwareɣ, pardon, mi d-zwareɣ lehdur-inu, nniɣ-d aṭas deg yexxamen, même di liḥala-nneɣ, neɣ ass-agi ɣlin, ceqqen, lxaṭer lsas-nsen ur yeṣḥa wara. Ahat ssiman-nsen, sneqsen-as deg ssiman, deg uzzal, ad lsas-nni ur fondin ara, ur ɣizen ara mliḥ d akessar. Par contre, llan wid ur yeɣlin ara, xaṭer lsas-nsen yeṣḥa, ama d uzzal, ama seqwan deg uzzal, ssiman diɣen ur senqsen ara deg ssiman, yerna ɣzen lsas yeṣḥa. Même ayagi bɣiɣ kan, i wakken kan ad d-nawi lemtel-agi, ad d-nawi lmeɛna-agi ɣer tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Ass-agi, tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, Sidi Ṛebbi yebna ad nebnu, yebɣa ad nebnu tudert-nneɣ ɣef Lmasiḥ, yellan d aẓru n tɣemmart, yellan d lsas n lebni n tudert-nneɣ. Xaṭer netta d aẓru n tɣemmart, d aẓru i f ilaq ad nesres tudert-nneɣ. Yenna-yak, ma yella ur yebni wara Sidi Ṛebbi tamdint, di rraya, di lbaṭel i bennun, yeɛni ibennayen tamdint. Même ur yettɛuss ara Sidi Ṛebbi tamdint, di rraya i ttɛassan iɛessasen tamdint. Tura ad nehder mačči ɣef temdint, mačči, yeɛni, mačči d lebni n temdint i bɣa ad nemmeslay, mačči d taɛessast n temdint i nebɣa ad nemmeslay, meɛna bɣiɣ ad mmeslayeɣ ɣef tudert-ik, bɣiɣ ad mmeslayeɣ ɣef lebni d tɛessast n tudert-ik. Akken mačči kan tudert-ik, même tudert-iw nekkini yellan gar-awen, ma yella ur tebni wara tudert-iw di Lmasiḥ, d lmuḥal. Xaṭer ulac isem nniḍen i yella leslak anagar isem-agi n Yasuɛ Lmasiḥ, ama nnig lqaɛa, ama ddaw lqaɛa, anda bɣuɣ ruḥeɣ, ma mačči d Lmasiḥ ara yi-iselken. Ma yella mačči d Lmasiḥ i fi ttekleɣ, taggara-inu d nnger. Taggara-inu d aḍaɛ ara ḍaɛeɣ. Yerna s tidet, d aderm ara dermeɣ, d aceqqeq ara ceqqeɣ, xaṭer tudert ur yebnin ara ɣef Lmasiḥ, taggara-ines d lmut. Justement, diɣen akat, yenna-yak tudert, neɣ ma yella tamdint ur iɛuss ara Sidi Ṛebbi, neɣ tudert ur iɛuss ara Sidi Ṛebbi, xaṭer yenna-k ma telliḍ, ma yella Ṛebbi yid-k, anwa ara yilin contre-k? Ma yella Sidi Ṛebbi d tawaṣra-inek, ma yella telliḍ ddaw tili n iferrawen n Sidi Ṛebbi, anwa yilin mgal-inek? Alors, lsas iṣeḥḥan d Sidi Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi yettdumu, Sidi Ṛebbi d amekdi, Sidi Ṛebbi d aḥeqqi. Ma yella yewɛed-ik, yenna-yak ma tettekleḍ fell-i werǧin ad tenneḥcameḍ. Alors, Sidi Ṛebbi yellan d bab n lqedra, tella tezmert ad d-yekken sennig-s, yella win i izemren ad k-yexdem lmal, neɣ yezmer ad k-yexdem kra, ma yella Ṛebbi yesseḥbibir fell-ak, yettḥuddu fell-ak, yettḥunnu fell-ak. Alors, d aseɛdi ma yella terriḍ akk lecɣal-inek, terriḍ akk tudert-ik, leɛnaya n Sidi Ṛebbi tessutureḍ, tufiḍ nneɛma zdat wallen n Sidi Ṛebbi, ad tiliḍ di sseɛd, di lferḥ, di lehna, lxaṭer Sidi Ṛebbi yettɛassa fell-ak, yettḥarab fell-ak. Alors justement, bɣiɣ kan ad d-iniɣ lsas n tudert-nneɣ. Lsas d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d awal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, d lsas, d lsas n tudert-nneɣ. D aseɛdi, xaṭer kullec, ama d liman-nneɣ, ama d littkal-nneɣ, même tamusni-nneɣ, i wakken ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, tewwi-d ad nẓer ixemmimen n Sidi Ṛebbi ɣer lǧiha-nneɣ. Ixemmimen n Sidi Ṛebbi, yefka-yaɣ-ten-id. Ibeggen-aɣ-ten-id, atni deg wawal-ines, anda ad naǧew, ad nagem ixemmimen n Sidi Ṛebbi, ad nẓer d acu i yettraǧu deg-neɣ, d acu i yebɣa ɣer ɣur-neɣ. Imi awal n Sidi Ṛebbi d lsas, d lsas yettdumun. Yenna-yak ddunit-agi, ayen akk yellan deg-s ad iṛuḥ, meɛna yiwen isekkil deg wawal-inu ur yettruḥ ara, ad yeqqim i lebda. Kullec ad yefnu, awal n Sidi Ṛebbi ad yeqqim i lebda. Justement, awal n Sidi Ṛebbi d lḥaǧa ɣ-yeǧǧan, xaṭer imdanen akk, yezmer, imdanen akk ttrussufin-d balak d ageffur, d lḥuman, d, yeɛni, tignatin i nettɛici yezmer lḥal, imdanen akk ttɛicin-tt kifkif. Mais d acu i iferqen gar umdan d wayeḍ, gar win yessnen Sidi Ṛebbi d win ur yessinen ara, d la réaction deg umdan. Nekni Sidi Ṛebbi yemla-yaɣ-d amek i ilaq ad nemɛamal d myal taswiɛt. Mais i wakken kan ad nissin d la réaction-nneɣ ad tili mgal wid ur yessinen ara Sidi Ṛebbi, ad tili temxalaf d wiyiḍ, yerna ad nbin nḥemmel Sidi Ṛebbi, ma yella nteddu, ma yella nettreagit ɛla ḥsab deg wawal n Sidi Ṛebbi. Alors d la réaction-nneɣ i d-ittbegginen est-ce que neṭṭef, est-ce que nḥemmel Sidi Ṛebbi, est-ce que tudert-nneɣ tebna ɣef lsas iṣeḥḥan yellan d awal n Sidi Ṛebbi. Justement, yal tikkelt ad nreagi, yal tikkelt ad nerfed leqsed, nettbeggin-d est-ce que nḥemmel Sidi Ṛebbi, xaṭer nek wid i yi-ḥemmlen d wid i yettḥessisen i wawal-inu, yerna xeddmen s wayen i sen-d-qqareɣ. Nekni yal tikkelt ad nɛeddi deg teswiɛt iweɛren, ama d lḥuman, ama d ageffur, tiswiɛin-agi, ama isem-is d tijjenfeḍt, ama isem-is yeɛni d abeḥri. Ayagi d tiswiɛin iḥerṣen n ddunit. Nezmer ad t-nmettel ar teswiɛin n ujerreb, ɣer teswiɛin iḥerṣen, yuɛren, i s aɣ-d-ikkat même uɛdaw i wakken ad ɣ-isseɣḍel deg ddnub, i wakken ad ɣ-issebɛed ɣef Sidi Ṛebbi. Mais nekni, d acu-tt la réaction-nneɣ? Mi ara teḥreṣ fell-aneɣ, mi ara tili ccehwa, mi ara tili la tentation, i nekni est-ce que ad d-nini ih, neɣ ad d-nini ala? Mi ara yili ad ɣ-d-isawem uɛdaw, ad ɣ-ijerreb ɣef, i wakken ad ɣ-isselqu, ad nebɛid, ad nerreẓ lumurat n Sidi Ṛebbi, nekni d acu-tt la réaction, neɣ ad s-nini ih, neɣ xaṭi. Justement, yal tikkelt d acqirrew deg tudert-nneɣ, i wakken ad nḍuɛ awal n Sidi Ṛebbi, neɣ ad t-nerreẓ. Justement, Sidi Ṛebbi yenna-k ad iliɣ yid-wen ama tefna ddunit, yefka-ɣ-d Ṛṛuḥ Iqedsen, ad ɣ-d-ismekti ɣef tira iqedsen, ad ɣ-d-ismekti ɣef lebɣi n Sidi Ṛebbi, yerna ad ɣ-d-yefk tazmert i wakken ad t-nidir. Alors, d aseɛdi s kra n win ittḥessisen i wawal n Sidi Ṛebbi, ur yeqqar ara kan a Sidi, a Sidi, meɛna ur ixeddem ara ayen i d-yeqqar, meɛna d win isellen, ixeddem s wayen akken i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, tudert-is ad teččar d nneɛma, ad teččar d lbaraka, yerna Sidi Ṛebbi ad yaf nneɛma zdat wallen-is, yerna zdat yemdanen. Imi lweqt yekfa, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ssarameɣ Sidi Ṛebbi imeslay-awen, ssarameɣ ad tɛiwdem lebni i tikkelt nniḍen n tudert-nwen ɣef Lmasiḥ, ɣef uẓru yellan d aẓru n leslak-nneɣ. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ɣer tikkelt nniḍen ma yebɣa Sidi Ṛebbi.